Дороолорун күндү спорду сэргээн сэҥээрэн көрөөччүлэр, модун биэрии бу сырыыга Эркээни хочотугар Хаҥалас улууһугар ыалдьыттыыр. Манна бүдүрүйбэт бүрээт биир чулуу уола хапсаҕай түһүлгэлэрин кыайыылааҕа Ачир Ачиржапов олорор, үлэлиир-хамныыр, оҕолору физкультураҕа уһуйар. Кинини кытта бу биэриигэ билсиэхпит. Хаҥалас улууһун биир күүстээх-уохтаах хапсаҕадьыта Ачир Ачиржапов бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр ньир-бааччы олохсуйан олорор. Манна кини спортка дьону көҕүлүүр биир тарбахха баттанар тутаах киһи буолар. Спортсмен аҕа буоларын быһыытынан сарсыарда аайы түөттээх уолун Арсалааны этин-хаанын чэбдигирдэр, оҕолорун спортка угуйа, дьарыктыы сылдьар. Уолун туйах хатарааччытын хайаан да тустуук гынат иитэн таһаарыахтаахпын диэн бигэ санаалаах. Улааттаана хапсаҕадьыт оҥороҕун да? Аа, тустуук буоларын? Ой, манна Көҥүл тустуу бира. Аха. Биир. Ох, таптар оҥор. Икки. Дьэ, Ачир, элбэх оҕолоох аҕа эбиккин. Дьэ, дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсээ эрэ. Ата кэргэним Надежда Васильевна, эмиэ оскуола бииргэ үлэлиибит. Кини математика учуутала, уонна советник директора. Ону улахан кыыһым Санаайа, 12 саастаах, сэттис кылааска үөрэнэр. Волейболистка, Дальний Востокка билим бэлэмнэнэ сылдьар. Кыра кыыспыт Айлаана, 9 саастаах, төрдүс кылаас үөрэнээччитэ. Бэҕэһээ художественнай гимнастиканан дьарыктанар, түөрт сааһыттан. Бэҕэһээ первенство республики кыйталаабыта. Ону Дальний Востокка путевка ылбыт ылбатах Ну, по возрасту ону көрөллөр. Уолтаахпыт Арсалаан диэн ааттаах, түөрт саастаах детсадка сылдьар. Оп! Чөйдө гыммыт. Оп! Вот. Вот. Чөй. Биэс. Алта. Сэттэ. Сүрбэтэ гыныма. Бала. Кэл. Сүбэ, сүбэ, биир, сүбэ, икки, сүбэ, сүбэ, түөрт, сүбэ, биэс, сүбэ, алта, сүбэ, сүбэ, тоҕус, алты. Ити хайдах Бурятияттан манна төһөн кэлбиккиний? Ата ким эбээм улахан кыыһа манна олорор этэ. Якутскайга. Онно та маамам сааһарбыт диэн мааматын бэйэм көрүөм диэн манна дьикэллээди. Онно эбээм миигин ииппит буолан баран миигин оһох кэлэн баарбатаа манна. Уонна ол эдьиийим эттээ дии. Короче, эбээн туһунан толкуйдаа. Эбээҕин манна үчүгэй буолуоҕа, ол иһинэн иэскин эбээҕэр биэриэхтааххын, манна кэлэн олоруохтааххын аттыгар диэбит. Эбээм аттыгар. Атын кэлэн олордоҕум. Дьэ, спортка хайдах кэлбиккиний хапсаҕайга? Бэйэбин өйдүүрбүтэн кыра сааһыттан наар таһырдьа футбол оонньуугун, оскуолабытыгар эмиэ физрук баар этэ, Доржин Нарсонович Батымукуев диэн биһитини олох барыларын универсал курдук иитэр этэ. Ол иһин хайда эрэ всегда наар күрэхтэһэн, наар спортка, постоянно футболлаан, хайаан, это уже барыта табыллар этэ дьиҥинэ. Ол иһин маны ааһан иһэн көрбүтүм ЯПК физкультурное отделение диэн баар эбит. Онно дьарыктаныххытын сөп, Индия курдук туох баар эбит реклама. Онно просто киирэн баран докумеммутун туттарбытым. Онно кэлээр диэбитэ августка норматив туттараҕын, наступительный. Онно кэлэн туттаран баран киирэ албыт. Очо ЯПК онно тиийэн хапсаҕай билсибитин да? Ата так Бурятска барба бар. Биһи ото оскуолабытар эмиэ тренердаах этибит. Та туох внеурочка курдук ол дюсша ботах. Неделя иккитэ ин дьарыктыыр этэ аажу. Ата ыһыахтарга ин аажу иһин бир кырыһыдьан вольныйдан эмиэ туһуннаам Сытыын буолан наада бу. Бу телефону аһаан баран бирдэ көрөн. Хаат бүттү. Деревья кытыыта улаатта. Это бу молодежный городок курдук. Манна эдэр ыччаттар аҥаа эл буолбут дьоннор учаастак ылаллар. Онно манна дьиэ тутталлар. Спорт өттүнэн барбатаан буллар. Холура ким буолан этэй? Холура оҕо сылдьан ким буолуохпун баҕарар тигинэй? Кыра сылдьан эмиэ спортсмен буолан баарар этим. Гынан баран үөрэххэ эмиэ үчүгэй этим. Тохсус класска туох золотой аттестаттан этим, кыһыл аттестат этим, отличник этим. Онус-онус биирискэ уже кырдык расслабить буола албытым. Ну, хорошист этим. Үс түөттээхпин аттестаппар. ЕПК-ны эмиэ кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Чевкиһи эмиэ кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Ту үөрэххэ иһин математика, физика, химия олох үчүгэй этим. Ол иһин баар. Гынан баран наһаа усидчивый оһохпун. Мэне өр олорор олорор сатаан олорбоппун. Хамнаныахпын иһин наада. Бэппин баар ханнык эмит архитектор, инженер баар буолуом этэ. Тэ үчүгэйдик направляйдаан биэрбитим болор ким эрэ. Офицер баар буолуом этэ. А так учуутал буолбутум. Ити баҕас туох быһыылаах. Саамай талан, хайаан саамай хэп профессиям быһыылаах. Вообще сөбүлүүбүн, үлэбин наһаа үчүгэй. Оҕолорго хайыырга мин үөрэтэҕин, ыарахан үөрэтэргэ. Тыгынан баран уже ылынан курахтыһыыларга ин көрөн бутта ситиһиилэрин онно үөрэнэн үөрэҕин. Та мин спорт өттүтэр хайыбын тардабын, кыттын диибин, тоҕо диэтэҕинэ манна республика спорт хайдыбыт дии. Даже студеннар да, үлэлиир да дьоннор спартакиадаларга ин биир кытталлар, хайыыллар. Атын сиргэ бараллар, иһин биир кыммат буоллаҕына хайда эрэ бэйэҕин хайда эрэ чувствуйдугун. Ол иһин оҕолорбун спортка жестко тардабын. Ол оҕоҕо тем более надо. Күрэхтэһиилэргэ киирсэргэр бу дьонуҥ эйиэхэ төһө хайыылары ыалдьалларын били кэлэн көрөөччүлэр иһин да холобура ону төһө маннык сүгэһэр курдук оҥостоҕун дуу или дьонум көрөллөрү өссө күүрэн биэрэҕин? Дьиҥинэн психологически иһин устойчивый курдук диэн бэйэбин сананабын. Ответственностаах иһин буоллахпына иһин хомулуннахпына иһин нормально табыллар. Оннука уже курахтаспытым ыраатта. Мен футболга хапсайга работах, футбол, волейбол везде кыттабын. Ол иһин оннукка улахан хайаабаппын. Давление ылымаппын. Онно чааны дьээ олоро чүй. Чүй я. Дьээ чүй. Ту үлэл бу. Ту үлэл чүй. Наар ханнан хаддар. Ото бу волейболга ахан киллэрбитэ да? Бастаан начальнай класстарга пионербол үөрэппитим. Ол кэннэ с пятого волейболлаан киирэн барбытым. Бастаан физкультура эрэ уроктарыгар, ол кэннэ бу киэһэ дьарык ыытааччы, хох буолаана оҕолор иһин бэйэбит дьарыктанааччыбыт. Уроктарга иһин элбэҕи баҕарар, үчүгэй буолан гынан ол иһин наһаа мөҕөр. Строгай кытаанах учуутал дача. Учуутал кытаанах. Дьиэҕэ добрый, бартын көҥүллүүр. Отут күнү баһа оскуолаҕа сылдьыбыт бары. Хэттээ баран баан алтаа көйөн төттөрү оскуолаҕа волейболлуурум. Сарда өттүттэн кэлэн баран уруок урукка дылы кросс сүүрэбин, канааттыыбын уонна киһи игровойдуубун. Билигин кэмҥэ сол иһин турбут кэнниттэн хайыахха Покровскайга, Нөмүгүгэ баран көйөрдөххө сөп. Ааспыт неделя сатаан курахтаспата, ону үлэм бу неделя эмиэ Андроһук буолар Тааттаҕа. Эмиэ сатаан барбаппын субботаҕа туох буолар Олимпиада по физкультуре оҕолору онно таһаарыахтаах. Равняйсь! Смирно! По порядку рассчитайся. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, десятый. Счет окончен. Чир Байрович биһиэхэ 2013 сыллаахтан үлэлиир. Үөрэҕин бүтэрээт бу биһиэхэ манна кини бэйэтэ Дьөппөҥҥө күтүөт буолла дии. Онно кэргэнинээн кэлэн биһи оскуолабытыгар да үлэлээн саҕалаабыттара. Оҕолору эрэ буолбакка даже бу дэриэбинэ дьонун иин бартын то спорт өттүгэр угуйар буолла дии. Но кини балааттан оҕолору тустуунан дьарык хайыыр хапсаҕай тустуу өттүнэн быйыл былаанаттан кини өссө кыргыттары ити туохха многоборьеннан дьарыктыыр эмиэ эмиэ секция баар вот онно то онно волейболга туох спорт көрүҥнэригэр аты бартыгар дьарыктыыр бу хааскыттан туох ситиһиилээхтик кыттаннар школьный этапы, муниципальнай, республиканскай этаптар ааһан бу күһүн всероссийскай туохха Орленок лааҕырга баран кэллилэр. Били президентские состязанияҕа біз ол Россияҕа тиийэ баран күрэхтэһэн кэллилэр. Оҕолорго туох буолар, пример буолар буоллаа дии. Кини бэйэтэ эмиэ толох чөл олоҕу тутуһар, күн аайы бэйэтэ манна бу спортзалга дьарыктанар. Оҕолор кинини тириэһиргииллэр, сылдьаллар кини секцияларыгар. Начижа Байыревичтен бу бастакы дьөппөҥҥө кэлэн үлэлээн, хамнаан, бу Саха сирин спордун маастара болор хапсаҕайга. Кини манна кэлэн оҕолору дьарыктаан, онно манна республика конкурстарга, күрэхтэргэ кыттан элбэх ситиһиилээхтэр. Сонно бэйэтэ спортсмен өттүнэн үчүгэй киһи. Киһи быһыытынан кэпсэтэр-эпсэтэр үчүгэй, киһи уопсай тыл булан кэпсэтэр. Туох да киһи ыарахаттар диэн көрсүбэт үчүгэй баай хэмэй киһи. Спорт өттүгэр дьахай татта бу биһиги нэһилиэги дьахай спорт өттүгэр хайдан холобура элбэх туохтарга мөлтөх өттүбүтүн даҕаны хайыннаран онно-манна элбэх туохтарга үлэлээһин хамсаан дьону мунньара даҕаны дьону түмэрэ даҕаны наһаа үчүгэй киһи этэрин истэн бары дьарыктан бэйтэби ситиһиилээхпит диэххэ биһи нэһилиэк. Художественный гимнастиканан дьарыктанабын, легкой атлетиканан многоборьенным. Многоборье эмиэ Тутум эргиир ыстаныы сүүрүү. Троеборье курдук. Хайдах хаста тутум эргийэҕиний? В прош бу сылга сайын игры бэргэнэ диэн күрэхтэһии буолар хасылайы. Олунна 2 минут иһигэр төрдүнү кыммытым. Онна быйыл атын өссө өлбөҕө кынахмар уонна дьарыктана сылдьабын. Атын хас күн аайы дьарыктанабыт, төттөн дьарыктанабыт, волейболлуубут, сүүрэбит, тутумнуубут, тустанабыт. Сарсыарда аҕыс аҥарга кэлэбит уонна сэттэҕэ дьиэлиибит. Күнү быһа дьарык. Хаамай сөбүлүүр көрүҥүн ханныгый? Бары үчүгэйдэр. Чисто бары. Бэһэ буолбута күрэхтэһии биир. Бурдааппыт, кылы уонна куобах буолбута. По общей по сумме троеборье үһүс буолбутум. Кылыга үһүстээбитим, бурга бастаабытым, куобахха эмиэ үһүстээбитим. Ол ханна буолбутай? Бэһэ Нөмүгүгэ. Күн аайы киэһэ биэстэн эттэҕэ дылы дьарыктанабыт. Бэйэбит сүрэҕэлдьир буолан ыҥырааччы кини уонна биһи бэйэбитигэр туһалаах диэн кэлэр буолаахпыт диэн. Эн бэйэҥ волейболга сылдьаҕын да? Волейболлааччым. Уонна ханныкка дьарыктанаас ханнык көрүҥүнэн? Отто бу тустабын. Күрэхтэһиилэр диye курдук. Товарищеский матчтар. Онно баран кыттааччыбыт. Футбол иин буолааччы, онно мин эмиэ кыттааччым. Улахан дьээдилэри кытта. Ону Ачыраа Борисович биһитини илдьэ сылдьааччы. Спортсмен быһыытынан, киһи быһыытынан сүрдээх элэккэй киһи. Дьоҥҥо барытыгар дьон барыта хайыылар. Бииргэ сылдьар уолаттарын даҕаны хайаатахтарына эбэһээтинэ көрдөстүлэр даҕаны дуу постоянно көмөлөһөр, сүбэ-мэ буолар. Мен холобур эмиэ биир эйгэҕэ үлэлиир буоламмыт киниттэн сүбэ малабын, кини миигиттэн да сүбэ малар, тэбэбит эринник хайыыбыт. Уонна баччааҥҥа ыллыттан билиҥҥээҥҥэ ылыйыахха бу. Холобур ханна эрэ футбол да күрэҕэ буоллун, игровой күрэхтэр, баскетбол да буоллун, онно манна син биир соһон барыахха да диэн киһи кыайан аккаастаабат хайыыр. Эн биир хайаан туран эн биир көҕүлээн ол сылдьар. Оҕолорун үчүгэй хайаан залтан таххабат да оҕолор бааллар буолаахчы. Холобур бэйэм оҕом эмиэ манна киниэхэ үөрэнэр. Хассыырда баран баан киэһэ хэттэ эбии дьиэтин булар. Эти олимпийскай чемпионнары постоянно көрөбүн. Интервьюларын Заурбек Седаков, Заур Угуев, Абдулрашид Садулаев, биһи да тустууктарбыт бааллар. Виктор Лебедев, Богомоев, Жарбаев. Интервьюларын постоянно истэбин. Психологически ынырык күүстээхтэр эбит. Ол иһин уопсайынан физрук да быһыытынан оҕолорго уопсайынан психология күүстээх туруоруохха наада эбит. И спортсменнарга эмиэ. Психологиян күүстээх буоллаҕына тугу баар ситиэххин сөп эбит. Седаков баарбыт. Онно үчүгэйдик дьарыктаныхха наада. Совесть. Чтобы им биир тренерген албынныыгын то бэйэҕин хайдах да албыннаабаккын бу. Седаков этэр бытта. Мин күн аайы тренерим тугу этэрин бартын оҥоробун диир. Онно маннык кэлин хайдах хоттораалахпын диир. Боровуска хотторон иһэн 10 секунда хаалбытын кэнниттэн оннук диэн төбөбөр баар этэ диир. Ол иһин до конца киирсэн кыйбыта Бүрээт спортсменнаргытта төһө билсэҕин манна күрэхтэһэн кэллэхтэринэ ти Жирбаевтаҕын кытта Аха, билсэбин. Туох Мин оскуоланы бүтэрэн баран манна кэлэ аллаам. Бурятия улахан спортка вообще кыттыбат этим почти. Деревняттан сразу манна кэлэ аллаам. Ол иһин манна эрэ кэлэн билсиспитим. Анара эми иһин биир курахтыылары көрөллөр, истэллэр, онно манна кэллэҕинэ билсэһэн, көрсөн, постоянно көрсө сатыыбын. Биир хайым көрөбүн, слежу. Курахтыылары постоянно көрөбүн. Хапсайга эмиэ кэлэллэр, көрсөбүн, дьэбэр аҕалабын, курахтыыларга баралларбын, да илдьэбин, хайыыбын. Ханнык кухняны ордороҕун? Вот бурятская кухня, якутская кухня. Биһи аспыт наһаа үчүгэй. Барыта эт, буузы, букулер, харта, балык, тоҥ балык. Наһаа үчүгэй. Биһи туохтарбыт, предкаларбыт биһиэхэ оставили национальный блюдолары. Ону барытын сөбүлүүбүн. Ыйааһыҥҥа, ыйааһыным наһаа туох ботах, лишний ботах. Ол иһин аска наһаа диета олорбоппун. Аһыырбын сөбүлүүбүн. Оттон айылҕа дьиҥэр төһө дьаалый? Иһин аадьу сайын өтүтэ хиджаатыыбыт. Баран өрүскэ ин балыктаан, кыртык хөтөлөөн ин кэлэҕэн. Кыта кэргэним ол өттөр үчү. Оттоон, хайаан, отон хомуйуор, хомуйар, тэлэй хомуйар. Мин онно наһаа хайаабаппын. Дьэ биһиги бу Нөмүгү нэһилиэгэр кэллибит. Манна Леонид Николаевич Спиридонов аатынан Покровскайга баар тустуу саалатын филиала. Былырыын хаҥа киирбит залга киирэн турабыт. Мин үс уболум бу тустууга тренеринэн үлэлээбитим. Онно бу бастакы кылаастан нобуордуубун оҕолору уонна интернакка эмиэ Нөмүгү интернатыгар эмиэ нобуордуубун. Онно быйыл сэттэ оҕону аҕаллым. Онно бу олохтоох оскуолаттан, ойорто оскуолаттан эмиэ оҕолор сылдьаллар. Оттон основной үс группалаахпын. Ол группабыттан 15 оҕолор бааллар. Бастакы кылаастар, бу улахан возрастар. Уонна киэһэ эдэр ыччат кэлэн дьарыктанар бэйэтэ хапсаҕайга. Онно дьарыктарын эмиэ ыытабын. Ачыжа Байыр үчүн онтон бу устудьуон туох устудьуон сылдьан билсиппит. Онно бэйэбит билсэммин бэйэбит бу Хаҥаласка кэлэн күтүттүр күтүт буоллаҕа дии Хаҥаласка кэлэн онно биһи учууталлыы киирбитин кытта биһи өссө үчүгэйдик билсэммит бу бииргэ күрэхтэһэр этибит. Онно манна залга да кэлэн дьарыктыы уонна оскуолаҕа наадах тустууну эмиэ биэрэр этэ. Мин киниттэн бу быйыл интернаппар үс оҕону ылбытым. Оны биир бу. оҕолорун манна кэлэн көрөр-истэр, дьарыкка сылдьыһар уонна бу эдэр ыччаттары кытта киэһэ кэлэн эмиэ дьарыктанар. Шабатык дьарыктанабыт, көхтөөхтүк. Спортсмен быһыытынан олус дьоҕурдаахтык бэйэтэ сыаллаахтык дьарыктанар, оҕолору да оннукатын биэрэр оҕолорго. Башы бу физрук киһитинэн хаамай үчүгэйдик дьоҕурдаахтык дьарыктаан, оҕолору кытта үчүгэйдик алтыһан, бэйэтэ киһи быһыытынан адьаа үчүгэй киһи хас биирдии көмөҕө кэлиэн сөп, маннык совет ыллаххына эмиэ үчүгэй кэссиир. Онон үөрэ-көтө буоттун үлэлии сылдьабыт. Тачиры студенныхпыттан билэбин. 2006-тан уже студенныыр кэмиттэ. Бииргэ дьарыктанар этибит душа 3. Онтон студеннаан бүтэн баран армия бииргэ киэн барбыппыт службалыы. Онтон службалыы хылы быһа бииргэ сылдьабыппа. Бииргэ сылдьан, армия сылдьан ачыыры хапсаайга хайаабытым. Дьарыктаа да дьарыктаа киирсэр этибит. Киэһэ аайы пласка айантахха биэр салаах ини. Уолум онно пока хапсаҕай чувствуйдаабакка сылдьар этэ. Это еще буолбута сразу же. Ньоҕой баҕайы этэ. Киир да киир буолар этэ. Онтон иһин хайаан. Армияттан кэлэн олох үчүгэй буолаалла дии. Иккиэн манна Хаҥалас улууһугар күтүөттээтибит, эмиэ же иккиэн өйдөбүт. Кини Дьөппөҥҥө баар, мин Нөмүгүгэ баарбын. Иһин биир бииргэ сылдьабыт уонна. Дьарыкпыт манна баар, дьарыкка көрсөбүт. Дьарыктанабыт бииргэ шубайт. Наар кыайтылаан кыайтылаан иһин кэл да кэл диир. Тахыахха хапсаайдыахха кыайыахпар дылы олох күнү быһа, киэһээҥҥини быһа кииссе кииссэн, хылы быһа киисэбиппин биир. Онно бэйэтэ олох ньоҕойун көрдөрбүтэ. Тоже биллэҕим дии, ол явно хапсаайыгар үчүгэй ситиһиини таһаарыа диэммин инникитэ уже кэскиллээҕэ көстөр этэ. Молодец диэхпин баарабын, иннин хоту барытын киниһин биир кыайан иһиэҕэ диэн оҕолоругар ситиһиилэри баҕарабын. Онно доруобуйаны дьонугар, бэйэтигэр. Оту ити ааккар киирдэххэ ачыыр диэн туох эбит туох суолталааҕый билэҕин Ото туох алмаз диэн аахпытым, онтон непобедимый диэн эмиэ туохтаах значениелаах этэ. Жина туох урут оннук этэ. Аатыттан фамилия тахар этэ. Ол иһин хос эһэм Ачаржап диэн эмиэ ааттаах, онно фамилията Ачаржапов. Онтон уже онтон ылтаан фамилия уларыйбат буолаабыта. Бара ол фамилиянан. Так хос эһэм аатын биэрбиттэр. Эдэр ыччаттарга патриот буолун дии хатыыбын всегда. Киһи патриот буоллаҕына уже онтон барта тахар бу. Бэйэтин народун таптыгын, дойдугун таптыгын, онтон түһэрэн биэримээрэ дьарыктанаҕын, бэйэҕин достойно тута сатыыгын, онно оҕолоргун эмиэ оннук же иитэ сатыыгын. Ол барта патриотизмтан тахар дии саныыбын. Бэйэн дойдугун, омуккун бартан таптаан диибин барыларыгар. Уонна ончо бара үчүгэй буолабыт. Ол оҕолоргутун дьээдьилэр бэйэҕит иитин, то билигин үйэҕэ бара детсадка чүөчэ, оскуола кэлэр чүөчэ, папалар бара үлэлии сылдьаллар, дьиэҕэ эмиэ маама, эбээ буола аллаҕына оскуола үлэлиибин бо физрук быһыытынан үлэйин ол оҕолору кыртык наһаа сымнаҕас буолбуттар дии саныыбын. Ата кыргыттары, конечно, атаахтаан, таптаан. Эр дьону бу оскуолаҕа үлэлии киириҥ диэн маннык На, онно оннукка эмиэ эр дьоннор элбэх эр дьоннор оскуола үлэгэ киирэн наада эбит. Дьиҥинэн биһи спортсменнар, то мин, например, хайыбын курахтыһыыларга основной стимулум миэхэ тох бо. Биһи кыйдахпытына, биһи то родственники, друзья, земляки жестко радуются вот за нас. Онно вот это бэйэхэ мотивируйдуур миигин. Мин холобура манна олоробун, дойдубутан ыраах. Онно мин деревням дьонноро ыйын үөрдэ сатыыбын. Онно манна кыйдахпына наһаа үөрэллэр бо. Ол иһин онно миэхэ один из больших стимулов ол сылдьар. Онно болельщиков порадовать, оннукка. В основном оннукка эрэ кыттахтаах буолбу. Кэргэммэр махтал, постоянно миигин поддержкалыыр, өйдүүр. Директорбар махтал, эмиэ хайыыр, үлэрбэр көмөлөһөр, хайыыр. Уонна администрация, улуус киэнэ, деревня, Дьөппөн киэнэ поддержка бар, чувственнар. Онно поддержка бар буоллаҕына киһи оттон барар. Хапсаҕай албасы харата, күүстээх сахай, отуһаранюта, күүстээх сахай, отуһаранюта. Тирэҥэр тирэҕин, китэҥэ буолуохта, хапсыҕай эли, хахайды харбыта, хапсаҕай хапсаҕай. Күндү көрөөччүлэр, модун күүстээх, модун санаалаах буолун. Аныгыскы модун биэриигэ көрсүөххэ диэри.